Ramkip um Chin Laitlai nulepa ulenau hna, CCN Channel Australia team in nan kut kan in tlaih hna. Australia ram ah CCN Channel rianṭuannak cu Chin Migrant Centre Western Australia CMC nih ṭuanvo lak in Pur, June thla ni ruk kum thong hnih le kum 16 ni ah thawk a si cang. Nihin hi TV te pawl zong ah nu le pa zong nih seh nan rak hmuh tawn lai. CCN channel timi, Chin Cable Network timi US he pehtlai in atu hi WA zong ah tuah a si cang. Nihin ni hi hramthawknak ni si. Mah hin rian a kan ṭuanpiaktu hna cu ka hin kan Sia Van Cung Ling, Pastor Van Cung Ling, manager a si, a bawmtu ah keimah Aung Cu Ling ka si. Cun reporter thawng latu ah Esther Ni Bawi Hliang, a pahnihnak ah Ruth Van Bawi Sung le cun camera crew kan tuahpiaktu ah San Min Aung le ka hin Van Tha Ceu, minung paruk an si hna i mi hi zei si cun kan duhnak te cu zei si cun WAE kan cawlcanghnak tete zong hi vawlei pumpi Laimi an umnak hmun ah thlah khawh kha kan rak i zuam ve i kanmah tein a dirmi kan si lo. USA i ummi CNN tangah kan umnak CCN he pehtlaihnak in rak tuahmi si. Asinain ka zawn i ṭuanvo a latu cu CMC CMC nih ṭuanvo a lak caah khan kanmah CMC cawlcanghnak zong si lai lo, WA ummi Laimi kan cawlcanghnak tete kha thla khat ah voikhat maw, thla hnih ah voikhat maw, amah le thil a biapi deuhdeuh mi tete kha CN, CCN ah khan thlah khawh kan rak i zuam ve cang lai. I mah ti zong cu nihin ah an hramthawknak bik a si caah khan nihin ngakchia ni lente kan i cawlcangh, kan lente celh cawlcanghnak ni onnak ca ding ah siseh, CCN Australia rianṭuantu hna le a hramthawknak ni thlacam piaknak caah siseh, ka hin kan siapa Reverend Sang Lian Cung nih thla rak kan cam piak lai. Thlacamnak kan neih hlan ah Baibal Cathiang kan rel ta hna lai. An Pathian ah Bawipa a simi cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah aa thimmi hna cu lunglawmmi an si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zapi te caah le kan Chin miphun caah le CMC caah le Chin Cable Network program caah Pathian nih a thar tein thluachuahnak kan pek piak seh. Chin Cable Network Australia program cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in June nili kum 2016 ah onnak kan tuah. Chin Literature Committee program hmangin zaangleh lentecelhnak zong Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in onnak kan tuah. Rianṭuantu siasiamah te Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Kan fale vialte zong kan Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Kan zapi te thla kan cam hna lai. Chin miphun a kan daw i vawleicung killi ah a sunparnak a langhtertu miphun.